Distributions of sickle cum awareness and training on dairy activities amei kangni. Kep angdeng distinction kele atum aphan laptop keron. Kardom. Pini Karbi Daily News Prime Time along pen neli Thare Monu Singti. Non birta angton pen arjupon ik tha. Phaikuni niphai kethom arni Tongklok LP School along Karbi Farmer Association anparta Dairy Development Department atum patirpi ponsi kosonsi sai katiki lapen bi vo kapangreng pen ale kepalongji ma pu ajaimek kangni. Labangso amei along Karbi Farmer Association Central Executive Committee pen kachetongdun President Tinku Ingti, General Secretary Soron Sing Rongpi, Financial Secretary Longki Tisso lapen Public Secretary Harsing Rongpi lapen Karbi Farmer Association Den Arong Aro pen kachetongdun meiphu Sunil Terang, chunbang Topon Sing Killing, Financial Secretary James Sing Tisso lapen member banghini Gopal Teron lapen Babu Teron lapen Dairy Department pen kachetongdun Assistant Director Dairy Extension Service Diphu pen LP Bora lapen LDA Diganto Bora atum chetongdun. Imana choro paklo. Lapen ke pini Tongklok LP School along setame Dairy Department pen setame la chainong ipangreng mate chainong apitong, Karbi arat atum ta chainong kepangreng ma rit bomlo, lasi laso pen aning kirung aphan nelitum department pen chelangsi, chainong ipangreng a-facility mate dak agakhir production pen chenglok, ken, latum ken pu do, kakhir pangpeng apor lahai setame alanglitum along lahai setame farmers aphan pachini pen lapen ke laso aning kirung along nelitum Karbi sai chotiki asong ahin pen an kerang so setame ala nangchetongdun cherok kamai nangchetongdun aphan kadokave pakpachini si paji paji ningkan thuban sing tong. Mei along kachetongdun arat aphan nokekrangso anuttin epak rondunsi mei ingsamjin pen pachunpon. Karbi Daily News apherangke Tekelangjun pen Moniram Bey. Phaikuni kethom Durmi adap porphai 11 pen arni kangsam porphai 4 an Diphu Govt Boys lapen Govt Girls Higher Secondary School along kep angdeng asatlang distinction kele atum aphan laptop keron. Aningkanvang ason pining lethot ta HSLC asatlang kechengsi lapen distinction ke-un atum aphan laptop keron. Aningkanvang pen pining kacheprek ke lahenlo. Pining abang ke first division atum aphan ke laptop piponpe. Distinction kele atum aphan ansi ronponchot pusi birta nangpale. Pini Karbi Daily News Prime Time abang ke lapu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.